Hashi naaggaarparput. Taama oqariartuuteqarlutik sinerissami illoqarfiit 16-it ullumi akerliussutsimik takutitsinissamut peqataassallutik nalunaarsimapput. Tassa neriuppunga amerlasuut sinerissami aamma peqataasut amerlajumaartut, aamma meeqqat inuusuttuaqqallu aamma peqataajumaartut, aamma taakkuummat tassa sunnerniakkagut atuilinnginnissamik. Aallakaatitassiap ingerlanerani Nuugaatsiami tassaarsuaqarnerup kingunerisai ilai aamma takusaqarfigissavagut, ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nunarsuaq tamakkerlugu ikiaroornartunik atornerluinerup inatsisinillu unioqqutitsilluni tuniniaanerup akiorneqarnissaanut ullumi ullorititaavoq. Nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni hashimut naaggaarneq takutinniarlugu ullumi angalaaqatigiittoqarpoq. Kisitsisillu qimerlooqqaalaariartigit. Meeqqat inuusuttullu hashimik misiliisimasut hashimilluunniit pujortartartut amerlisimanerat innuttaasut peqqissusaanik misissuititsinerup kingulliup 2014-imeersup takutippaa. 15-inik ukiullit 19 procentii hashimik pujortarneq 2006-imi misilissimavaat. Hashimillu pujortarnermik misiliisimasut 23 procentimut 2014-imi amerleriarsimapput. Hashi naaggaarpara tamanna oqariartuutigalugu sinerissami illoqarfinni 16-ini ullumi akerliussutsimik takutitsinissamut peqataassallutik nalunaarsimapput. Aaqqissuussineq peqqissutsimut naalakkersuisumit Agathe Fontainimit siuttuuffigineqarpoq, Nuummilu piareersartut takusarpagut. Hashi pillugu akerliussutsimik takutitsinissamut piareersaleruttorput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain akerliussutsimik takutitsisoqarnissaanut siuttuuvoq. Pingaaruteqarpoq pinaveersaartitsinermut suliaqarnitsinni innuttaasunut paasisikkusoqarput, qanoq ikiaroornartumik atuinnginnissaq meeqqanik inuusuttuaqqanillu aallartittoqannginnissaa qanoq pingaaruteqartigisoq. Taamaammallu ikiaroornartunik atornerluinerup inatsisinillu unioqqutitsilluni tuniniaanerup akiorneqarnissaanut ulloritinneqartumi akerliussutsimik takutitsiffiuvoq. Tassa inuiaqatigiinni taamatut ullorititami isumaqarpunga tulluartuusoq kalerriissalluta kikkunnut tamanut ikiaroornartumik naaggaartuugatta. Taamaammallu akiuiniassalluta aammalu atuisunngorsimasunit aniguerusuttunut aamma tapersersuinissarput aamma tassaniippoq. Taavalu saniatigullu aamma meeqqanik inuusuttuaqqanerlu atuilinngitsinnginnissarput taanna pingaartuulluni. Kommuneqarfik Sermersooq naluttarfillu Malik aaqqissuussami piareersaasuupput. Tassa. Suleqataaffigalugu tassami nuannerpoq aamma inuit soorunami qisuariarnissaat pissanganassaaq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq ullormut uunga neriuuteqarpoq. Tassa neriuppunga amerlasuut sinerissami aamma peqataasut amerlajumaartut, aamma meeqqat inuusuttuaqqallu aamma peqataajumaartut, aamma taakkuummat tassa sunnerniakkagut atuilinnginnissamik, taamaammat aamma nuannersumik ulloq aamma atorsinnaanera neriuutigaara. Ataatsimillu anguniagaqarluni akerliussutsimik takutitsiffiuvoq. Inuiaqatigiinni ataatsimoorussiilluta taamatut nalunaassasugut pingaartillugulu tamatta ikioqatigiilluta ikorfartoqatigiillutalu suliaqassasugut, taamaalilluta meerartagut inuusuttartagullu ajornartorsiummik ajortumik qulatinnginnissaat. Royal Arctic Linep Aalborgimi immikkoortortaqarfiini sulisut 100-t missaanniittut sulinertik ataasinngornermi ullaakkut nangeqqippaat. Royal Arctic Linep Aalborgimi umiarsualiviani immikkoortortaqarfiini sulisut sapaatip akunnerata siuliani suliumajunnaarput. Ingerlatseqatigiiffiup Aarhusimut nuunneqarnissaannik Royal Arctic Linemi pisortaqatigiit paasissutissiinermi periaasaat akerleralugu. Sulisulli sinniisaasoq Royal Arctic Linemi pisortaaneq Verner Hammeken sapaatip akunnerata naanerata ingerlanerani oqaloqatigisimavaat, oqaloqatigiinnerlu pitsaalluinnarsimavoq. Taamaammallu suliumajunnaarnertik unitsissimagaat 3F-ip ataani sulisut sinniisaat Michael Gregersen taama oqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasorisimassaat Kuupik Kleist Nuuk imermi immikkut ittumik ataatsimeersuarnermi siulersuisunut siulittaasutut toqqarneqarpoq. Kuupik Kleist politikkikkut misilittagaqarluarnera pillugu siulersuisunut siulittaasutut Kommuneqarfik Sermersuumiit toqqarneqarpoq. Nuuk imermi niuernikkut toqqammavia nalunaqinngitsutut immiaaqqat puui avammut ammaanneqarnerat pillugu nalunarummit nalorninartorsiortinneqalerpoq. Naalakkersuisunillu isumaqatiginninniarneq suliffeqarfiup siunissaanut aalajangiisuussaaq. Isumaqarpunga Kuupik taannaasoq suliffeqarfiup soqutigisaanik aallussisinnaalluartoq. Kommunitsinnilu suliffiit 48-nut tunngatillugu siunissami qulakkeerinnissinnaassuseqartuusoq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup tusagassiuutinut allappoq. Taavalu avannarparteriarutta Qaqqarsuaq Karrat Kangerluaniittup sisoorneratigut arfininngormat siuliani tassaarsuaqarpoq. Taannalu qaqqat Karrat Kangerluaniittoq qaqqagu nakkaanissaa suli ilisimaneqanngilaq. Issittumi sakkutooqarfiup umiarsuaa Vædderen aamma politiit Nuugaatsiaq sapaatip akunnerata siuliani alakkarpaat. Aajukulu Nuugaatsiamiit assit Issittumi sakkutooqarfiup Facebookimi qupperneranni takuneqarsinnaasut. Nuugaatsiani tassaarsuaqarnerup kinguneraa pisortat suliffeqarfii Nuugaatsianiittut atorneqarsinnaajunnaarnerat suliffeqarfiit kisimi atorneqarsinnaajunnaanngillat aammattaaq illorpassuit tassaarneratigut pioneerupput. Nuugaatsiaq qaqqagu nunaqarfinngoqqissinnaanera iluamik oqaatigineqarsinnaanngilaq, taamaakkaluartoq ukioq manna Nuugaatsiamut utertoqarsinnaanngitsoq Qaasuitsup Kommunianit oqaatigineqarpoq. Nunaqarfimmi najugaqarfigineqaqqissaguni illut pisortallu suliffeqarfii sanaartorneqaqqaartariaqassammata. Illorsuarni najugallit tamarmik Uummannamut qimagussunneqarnikuupput, taakku nunaqarfimminnut suli utersinnaanngitsut Qaasuitsup Kommunianit oqaatigineqarpoq. Taakkumi utissappata Qaqqarsuaq Karrat Kangerluaniittoq sisooqqaarsimasariaqartoq Qaasuitsup Kommuniani ingerlatsivimmi pisortaq oqarpoq. Illorsuarnut utertoqassappat Qaqqarsuaq taanna nakkarsimasariaqarpoq. Taamaattumik utaqqineq sivissusinnaavoq. Taavalu utaqqineq taama sivisutigissappat allanut nussorneqarsinnaaneq naatsorsuutigisarneqartariaqassaaq. Niaqornarmiulli angerlarsinnaalersut Qaasuitsup Kommuniani ingerlatsivimmi pisortat Sissutoorfip aamma ilisimatitsissutigaa. Sammisamiiginnassaagut. Uummannami qimarngussuunneqarput Illorsuarmiut, Nuugaatsiarmiut kiisalu Niaqornarmiut. Uummannap timersortarfissuaniipput Illorsuarmiut taamatulli Niaqornarmiut ilai. Uummannap timersortarfissuani qimarngussuunneqarsimasut suleqatitta sisamanngormat pulaarpaat. Timersortarfittut atorneqanngilaq. Timersortarfik tallimanngornerup tungaanut napparsimavittut atorneqarpoq. Taamatullu qimagussuunneqarsimasunut Illorsuaneersunit Niaqornaneersunillu una timersortarfissuaq najugaqarfigineqarami. Uani sinittarpunga uigalu. Taava meeqqat ilaat ikani sinittarput. Ernuttagullu. Illorsuit 70-it missaanik inoqarpoq. Timersortarfimmi inuit qimarngussuunneqarsimasut najugaqartut amerlasimagaluarput. Piffissalli ingerlanerani sumiiffinnut assigiinngitsunut nuusoramik maanna ikilillutik. Ikittuaranngorpugut massakkut. Tassa timersortarfimmiisimagaluarpusi Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu? Aa, Nuugaatsiarmiut ilai, taavalu Illorsuarmiut. Timersortarfimmiit. Piffissamut uunga uteqqilaariarta. Tassa tupaqqarpoq nalunanngitsumik. Pingaartumik imatut paasitinneqarami malissuit aggertut suli. Qaqqamullu majuaqquneqarlutik. Taamatut tusarlerneqaraangamik nalunanngitsumik tupaqqasarput annilaangalutik illit meeqqat arnallu nunaqqataasullu. Arlaannik ajoqusertoqarpa? Naamik, qujanartumik ajoqusertoqanngilaq nunaqqatinnginni. Tamanna aammalu aalisarnermut atortunik piniutinillu annaasaqanngilagut. Siullermik qaqqamut qimaavugut nilliasaa nillialeriarmat. Qaqqamullu pilertuuvoq helikopterit takkuteriataarami ikioqaaqqusilluni. Assut aamma taanna tupannerpoq. 2003-mi Illorsuarni kuuk qaarpoq. Tassanilu inunnik ajunaartoqarluni. Pavia Zeeb Illorsuarni ima pisoqarnerasigut pisumut utersaarpoq. Kuup qaarneratigut inuit sisamat ajunaarsimapput uangalu kisima annallunga. Kisianni tamatuma nalaani ajunaarnerup nalaani uanga eqqissiartuinnarpunga soorlu nukissaqarlunga, nukissannik tunineqarlunga. Immaqa atorsimasakka tamatuma siornatigut eqqarsaatigalugit. Soorluli oqaluttuaannartut kingumut eqqarsaatigilerakkit aamma taamatut pisoqaqqissinnaasoq peqqarniitsumik. Qaqugu Illorsuarnut utertoqarsinnaanera namminersorlutik oqartussanit suli oqaatigineqanngilaq. Illorsuarnut angerlarnissaq pilerinarsiva? Asukiaq, taanna oqaatigiuminaappoq angerlarnissaq aamma qimaasaqattaarnissaq pissagamilu una nakkartussaq angineruarmat massakkut ulorianera. Taavalu allarluinnarmut. Aqagumut silassamik ilimasaarut tusarliutilerpara. Qaanaamiit Upernaviup tungaanut kiisalu Qeqertarsuup eqqaani seqernilertassaaq, taamaattoq putsertarluni. Pingaartumik Upernavimmi marluk aamma arfineq-pingasut akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani kiisalu kujataani nuianerussaaq sumiiffit ilaanni putsertarluni, sisamat aamma 12 akornanni kiassangatinneqarpoq. Pujornerani nillernerulluni. Tasiilap eqqaani nuianerussaaq putsertarluni, marluk aamma tallimat akornanni kiassangatinneqarpoq. Illoqqortoormiinni aallaqqaammut nuiassaaq ullup ingerlanerani seqinnarissalluni, marluk aamma tallimat akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.